যে বেতনটা দেওয়া হয়, সেটা নিয়ে আমাদের কিন্তু পুরো মাসটা চলে না। আমাদের মোবাইল বিল থাকে, আর আমরা যারা ব্যাচেলর মেয়েরা আছে, আমরা কিন্তু বাসা ভাড়া দিয়ে থাকি। আমরা কি বাসা ভাড়া দিব, নাকি পরিবারের টাকা দিব, নাকি আমাদের মোবাইল বিল, মানে নিজেদের খরচ চালাবো? এটা নিয়ে আমাদের কিছু পোষায় না। Ruáingga nuaitó bóli keéngottí, Ruáingga nuaitó bóli thiañ hontú hamai diti, góror mazé bazar keéngorí diti, mobailot MB keéngorí bottí, Ruáingga aiccé dé tolla Ruáingga thiañ loiyóre bóri faijjó dé. Hétolla niki Ruáinggaré galali goríbolla kucíc goródde, hétolla niki Ruáingga ticar ókkolóre galali goríbolla kucíc goródde. Tuáñra Ingilíc ki forá zano dé hoón sai? Añára Ruáingga ticar ókkol noóile fuain zóli nofaribá, Ingilíc forái nofaribá. Hétolla niki gura fuaindór ziín niki biskut ókkol aiyé, íinor bon goródde. Añárar zuún niki Ruáingga fuain ókkol asé, úni biskut nofailé yó fonnát aiyé. Mogor zuún niki Borma ticar asé, ún zudi notáke dé óite gile iskulor mazé fuain notáke. Salari zuún der, ún bicí der, zuún niki Bangladecor ticar ókkol asé ítararé. Ruáingga ókkolóre zudi uggúa kitab foráiye 3000 thiañ dóri dito bóli 15,000 thiañ diya foittó, sabjek uggúa foráiyore. Toi tuáñrattú to górbari asé, Ruáingga ókkol zuún asé, únottú górbari nái. Tuáñraré dedde únottú bicí der, aró hom doon accíl, tuáñraré 5000 thiañ salari doon accíl. Uggúa kitab 5000 thiañ dóri foillé Ruáinggaré hó thiañ diya foribó? Ruáingga ticar ókkolóre hó thiañ diya foribó? Mace 25,000 thiañ dóri diya foribó. Tuáñra uggúa sabjek foráiyore 22,500 thiañ loibólla giya goródde óite gile, engila zuún niki Bormis ticar ókkol asé, únore uggúa sabjektor mazé 20,000 thiañ dóri dór, 20,000 thiañ dóri dórile fañssúa sabjektor mazé 1 lak thiañ salari diya foribó Bangala thiañ. Bangala theka. Ruáinggattú yó ódode górbari asé, Ruáinggattú yó femili asé, Ruáinggattú yó bou fuain asé. Ódode Ruáingga aró ókkolóre dabai gorá foillé hospital diyé, kemor mazé hospital inor mazé zeddúr dabai lage eddúr nofá. Onora aiyóre sógai. Onora fottín aiyó dé noné. Aziya Ukiya Ede Sentar zaiyóre Ruáingga ókkolór bonnam keéngorí gorór. Onora, onoráre Ruáingga ókkolé saport goré, onora Ruáingga ókkolóre saport goró. Lekin aziya ekkán onorálla salari no uçér bóli, onora Ruáingga ókkolóre bonnam gorí faribá niki? Zuún niki Bangladecor giya ókkol asé, hás báiyain ókkol asé, engila tuáñrar nan sodor bodor giya naiya, manúic noói de úne, ki no gorér, bonnam no gorér, tuáñrar sodor bodor de. Tuáñraré salari yade dum beci, 5000 thiañ diya foittó de mace, 5000 thiañ. তো আপাতত আপনারা সবাই জানেন, আমাদের দ্রব্যের দামও কিন্তু বেড়ে গেছে। তো আমাদের জিনিস কিনতে প্রচুর টাকা খরচ হয়। যে আমি বলি, রোহিঙ্গারা আমাদের দেশের না, আমি ওদের প্রতি বৈষম্য দেখাবো না। ওরা যদি 13,000 বেতন পেতে পারে, তাহলে আমি Te bóli, 2017 lóti 2024 foijjonto ki goittí? Zamair dhákottú gúm zaití, añí bóli kelasot zaiyóre, boifren ókkolór fúañti golat dóri dóri giya goittí, thiañ hóssa goittí. Aziya Ruáingga aiccé dé, yíanolla bóli bout tuañ goríyos. Ótolla Ruáinggar bonnam no goríyo. Ruáingga rifuzi kemfor mazé aiyóre tuáñrare saport goré, tuáñrar injur iskulottú Ruáinggar fuain ókkolé fonná fadde noói. Ruáingga báiyain ókkol zuún mastor ókkol asé, ítara thiañ foicá no soli no faribó, eçé honókkan bidda nái, bafor dinna zaga nái, bor dinna zaga nái, étolla tuáñrare saport gorí loi zadde. Iín Ruáingga mastor ókkolé extra extra giya kúliyóre, giya ókkol kúli, sentar ókkol kúli, fonná foradde thiañ foicá sára. Tuáñra edduror mazé uggúa sabjek forai zoór goi de. Asor tolota ecar tofan Ruáingga mastor ókkolé mana mana fonná foradde. Fonná foraiyóre Ruáinggar fuaindóre torki goijjé de. Ruáingga mastor ókkol asé de tolla tuáñra iskul mazé fuain foódde. Ruáingga mastor ókkole Ingilícoré sáf gorí forai fare, bála gorí forai fare, tuáñra forai no faro. আমাদের দেশের হয়ে আমরা কেন মাত্র 15,500 বেতন পাবো? আমরা বাংলাদেশি হয়ে কেন আমাদের দেশে আমরাই বৈষম্যের শিকার হব? আমরা বাংলাদেশি হয়ে আমরা আমাদের দেশে যথেষ্ট সুযোগ সুবিধা আমরা ডিজার্ভ করি। আমাদের দেশ হয়ে আমরাই তো সুযোগ সুবিধা ডিজার্ভ করবো। সেখানে অন্য দেশ থেকে এসে ওরাই সুযোগ সুবিধা পাচ্ছে, সব দিক থেকে ওদেরকে প্রায়োরিটি দিচ্ছে। এটা কিন্তু আমাদের পোষাচ্ছে না। তো আমি একটা কথাই বলবো, আমাদের বেতনটা বৃদ্ধি হোক, আর বিনা কারণে যেন কোনো টিচার ছাঁটাই করা না যায়। Tuáñra decót aiccó de tolla tuáñrare boçiya boçiya edun edun uggúa sabjek forai edun edun thiañ loi faredde. Añí bóle Ruáingga mastor ókkol ódde Ingilíce tuáñrattú bála gorí forai fare, náki tuáñra Ruáingga mastor ókkolottu Ingilíc bála gorí forai fare, yían hoó sai? Cúndor gorí hoó sai, Ruáingga mastor ókkol Ingilíc bála gorí forai fare, tuáñra bála gorí forai faro? Hontará Ingilíc beci bála gorí zane? Tuáñra sára iskul sole, Ruáingga fuain beizzot, tuáñra no táile aró tuáñrare izzot gorí de kiyólla, Ruáingga mastor ókkole izzot gorí de kiyólla, tuáñra decót aiccí, yíanolla bóli gorí. Aziya Ruáingga ókkol aiyóre Bangladecót yían hoddúr tuañ gorí, hoddúr torki óiye, báfi soón. Añára yíanor hátore Ruáingga komiuniti ókkole iskulor mazé fuaindóre iín añára zun niki giya ókkol asé, mastor ókkol asé, añárar engila fonná foijjíl de Bormar mazé, endilla báiyain ókkol asé, úne eddine forá de tuáñra fonná iín ek mace foródde iskulor mazé. Aró iskulor zoriya fon biyar do fúcar godi, tuáñra biyar do banodde. Mobail uggwá loi loi zai zai, zamaiyain hodún górot eri aiyé, zamaiyain dólla kol gorí gorí tákos, ótolla fon biyar do fúcar godi. Ótolla tuáñrare 15,000 de dóum beci dir, 5,000 tiañ dogan accíl de. Iín añárar yá Ruáingga community ókkole, Ruáingga mastor ókkole tuáñrare ar ki no goríbo, support no goríbo. বিনা কারণে আমাদের টিচার ছাঁটাই করা যাবে না। আর আমাদের অনেক বোনেরা প্রেগনেন্সি ছুটি চায়, আমাদের প্রেগনেন্সি ছুটি দেওয়া হোক, এটা যেন বাতিল না হয়। Tuáñra fottí din, fottí din cútki lo, en tán diya forer, en hoiyóre, aite mon no hoór, en hoiyóre, cútki lo, ere 3 din baade uggwá uggwá class foró, subject foró, iín añára Ruáinggaye fore fore tuáñrare ar no laibo. Ar tuáñra fonná foró goi, ódode, tuáñra decor mazé tuáñra student life ore bano goi, tuáñrare no laibo, añára Ruáingga teacher ókkole fore fore. Toi tuáñra zorurot no, tuáñrare añára izzot gorí foila zaga di, ere learning center ókkolor mazé aiccó, toi ya, tuáñrattú aite mon no hoilé no aiyó goi. Tuáñra sára añárar ziín niki Ruáingga iskul ókkol asé, iín sole. Añára Ruáingga English tuáñrattúre bála gorí forai zani. Añí bóli no bóli hoó tuáñra. স্যালারি, ওনাদের স্যালারি সহ এই ছুটিটা দেওয়া হবে। ওনাদের যেন reason letter দিতে না হয়। আমার Reason letter dile do goi, zeén goríba goró goi. 2017-r age ki goijjíla? 2017-r age engila ekkán anar mobail lari lari speaker dóri dóri hotá hoi faijjíla né? Yá iín Ruáinggar tiañ loi mobail kinno, Ruáinggar tiañ loi speaker kinno. Baade Ruáingga ókkolore galali gorór. Yián uggwá bála insanor ham no. Ruáingga mastor ókkol noóile tuáñra zun niki national teacher ókkol asó, itará iskulor mazé fuain sóli no faribá, kessú gorí no faribá. Ruáingga mastor ókkolore tuáñrattú hotá yián no hoón accíl. Ruáingga mastor loi onora salary lagi giya goríbar age beggúne mocuwara goijjó né, iskul no foraiyum, iskul bandí raikká en hoiyó né. Aziya gura gura fuain hodúnore, ziín niki WP ttu biskut der, iín kiyólla bon goríbolla kucíc goijjó. Iín onora añárar Ruáingga fuain ókkol loiyóre fonná foródde noó, onora business kúllo de. Zengila niki Hasina biri India duñrai diyé, engila yó onorare Allaye goríbo. Iín gura gura fuaindor hók, zeddúr fonná fora foré, eddúr no forór, yián onorare Allaye goríbo. English ki zano de tuáñra? Uoror class or English ebboródde fora no faró, time fúraiyó din.